Kyodo News English World。 はい、皆さんこんにちは。こちらは共同通信海外部のポッドキャストです。海外部では国内外で起きている出来事について取材してオリジナルの英文記事を発信したり日本語のニュースを翻訳したりしています。海外部の英語の記事をテーマに英語ニュースと日本語ニュースの表現の違いから翻訳上の苦労に至るまでいろんな国から集まる仲間たちと楽しくおしゃべりしていけたらと思っています。今日は海外部員3人でお届けします。私は、山口と申します。昨年まで日本語の記者をしていて、海外部に、移動してきました。まだまだ、英語の記事の、経験が足りないんですけれども上達、できるように頑張りたいと思っています。よろしくお願いします。 Hello, my name is Toma. I've been at Kyodo News for about 3-4 years now. At the office, I'm known as a voracious book reader, and I read about 100 books a year. よろしくお願いします。 Hi, I'm Ray. I've been working for Kyodo for around 9 years. I've previously been a Japanese writer for around 3 years, and I'm a big fan of Crystal Palace in the Premier League in England. Thank you. はい、こんな個性豊かなメンバーでお届けしたいと思います。今日英語の記事を一つ紹介したいと思うんですけども、トマさんなんか今日の英語の記事をなんか選んでくれたんですよね。Yeah, so for today, I will be introducing an article about the 隅田川花火大会. The article itself is from April, so it's a little bit dated. But the title of the article in English is called Annual Tokyo Fireworks Festival to be held for first time in 4 years. 隅田川の花火大会が4年ぶりになんか再開されるという記事で、すごくあれですね、なんかおめでたいというか、すごい日本人にとってはすごい嬉しいニュースなのかなと思います。それではお願いします。A major annual firework festival in Tokyo will be held this summer for the first time in 4 years after the display was repeatedly cancelled due to COVID-19 restrictions, the event's organizer said Tuesday. The Sumida River Fireworks Festival, considered a mainstay summer event in the Japanese capital, is slated to be held on July 29th. The festival was greenlit ahead of the government's decision to downgrade COVID-19 as a common disease next month. We would like people to be able to relax and have fun at the event for the first time in 4 years, a spokesperson said. Around 20,000 fireworks will be set off, with the display expected to attract about 950,000 people, according to the organizer. Restrictions for events will be scrapped when the government downgrades the legal status of COVID-19 to Class 5, or the same category as seasonal influenza on May 8th. The disease is currently designated as a special category equivalent to or stricter than Class 2, which covers infectious diseases such as tuberculosis and severe acute respiratory syndrome, or SARS, under the law. The organizer said it will adhere to government policy in preventing the spread of infection. はい、ありがとうございます。コロナの、リストリクションが緩和されるということで久しぶりに開催されるということですけども、トマさんこれなんか訳すにあたってなんか難しかったところとかってあります？ Yeah, so in translating this article, there were a few Japanese phrases that I struggled a bit with. One of them was, in the original Japanese article, it was written as 東京の夏の風物詩. So I translated that as mainstay summer event. And another phrase that I took a while to come up with a Japanese translation was 憩いの場を楽しんでほしい, which is in the quote by the spokesperson. So for that one, I translated that as we would like people to be able to relax and have fun at the event. なるほどなるほど。そういうふうな工夫が必要なんですね。やっぱりその夏の風物詩っていうそれに直訳にあたる言葉がないからやっぱりそこでみんながリラックスできる場所だよとかそういう言い方には工夫がやっぱり必要ということですね。Exactly. Yeah. レイ君はあれなんですか、隅田川の花火大会行ったことあるんですか？ Yes, I have. I went here around 10 years ago for this specific firework, and it was beautiful. I was watching from the riverside, but as it is said here, I can admit that there were a lot of people, very crowded, very busy, very dangerous. やっぱりね、すごい人がねいっぱいいるんですよね。隅田川の花火大会、Yes. 行った方は分かると思うんですけどもね、押しつぶされそうになるぐらいの人がいて、でもすごい綺麗ですね。いやあれトマさんはどうですか？隅田川花火大会っ
って行ったことあります？ I have never been. I've never been to Sumidagawa fireworks. I'd rather watch it on TV. テレビで見る派なんですね。Exactly. それはやっぱりなんか人がいっぱいいるからっていうことなんですか？ And stay in air conditioning. エアコンの効いた場所でね見るという。レイ君は？ I actually can recommend one place called Atami, where there are fewer people, but still the fireworks are really big. 熱海の花火大会。Yes. 熱海でもやってるんですね。なんか行ったことないんですけど、でも人がそんなに隅田川よりは多分少なくてすごい綺麗っていう。And less than 1 hour from Tokyo. 1時間で行けるってことなんですね。なるほどなるほど。花火っていうとなんかアメリカだとなんかフォースオブジュライの印象が強いんですけど、トマさん思い出なんかあります？ So despite my accent, I haven't really lived in the States. I'm born and raised in Japan, so I'm a lot more familiar with Japanese festivals. Yeah, so 4th of July, I have images. I know what it's like via maybe television dramas and films, but myself, I haven't really experienced it. そうなんですか。その英語は話すんですけど、もう完全に日本育ちでいらっしゃるということで、Yes. なかなかそういう経験がないということなんですけど、じゃあ日本の祭りとかの方が詳しいんですか？そしたら。Yeah, I've definitely gone to my fair share of Japanese summer festivals, be it Hachioji or be it Kurayami Matsuri and some other major ones. 暗闇祭りって何ですか？すごいなんか興味を惹かれる名前なんですけど。It's in Fuchu. It's a gorgeous festival. I strongly recommend it. It's in May. なるほどなるほど。日本特有の言葉ってあるじゃないですか。その日本の祭りの例えば記事書こうとしたらなんかハッピとかなんかね、そのなんていうのなんか太鼓はなんかドラムなのかもしれないですけど、鉢巻きとかそういうのってなんかどう訳すんですかね。Well, a lot of the time for taiko, I think you'd just say taiko drum. Happy and maybe things like bonodori, I think, are a little bit more challenging, especially for a reader who doesn't really have that much background knowledge in Japanese culture. Maybe happy. That's how would you translate it, Ray? Happy is sort of a short version of kimono, which is more light, I suppose. Maybe like a light casual gown? No, it's not casual, is it? Casual gown. なんかそこのなんか説明的なのがありますよね。なんかそのトマさん言ったようになんか太鼓ドラムとか言うと太鼓っていうドラムなんだなとかハッピーコスチュームとかいいんですかね。なんかわかんないけど。But for bonodori, we use the word bonodori in our stories, but we explain it with Japanese traditional style dancing. 盆踊り。盆踊りダンスとかっていうのは言いますか？盆踊りダンス。盆ダンス。Bon dance, yeah. In some English other outlets, I've seen bon dance. なるほどなるほど。さっきなんかちょっとでもトマさんともなんかちょっと話してたんですけど、なんかそこの説明が必要なものとそうじゃないのがあって、なんかすごい有名だとなんかあんまりいらなくなるのかなっていう。例えばなんかマウント富士ですけど、マウント富士山ってあんまり言わないですよね。Sounds very unnatural. で隅田リバーですけど、隅田川リバーではないのかなとかって思うと、なんかすごいそこら辺の差ってなんかすごい面白いなって思いますね。It's when to translate island, shima, jima, versus not translating it and leaving it in the name. I think it really depends. It's a very case by case issue, I think. And for us in Kyoto, we do have a handbook for it. So we often have to refer back to that to figure out how to translate certain locations. そうですね。その共同通信のスタイルガイドっていうのがあって、文章のルールのブックがあるんですけども、なんかそれに基づいて表記をしてるんですけど、ちょっとそれを見ないと分かんないことも結構ありますよね。なんか伊豆大島アイランドなんか伊豆大アイランドっては言わないと思うんで、そういうのは結構あれですね。なんか書くときなんかちょっと悩むところですよね。はい、それではですね、ちょっと悲しいんですけれども、時間が来てしまったようなので、
クロージングになってしまうんですけれども、海外部では共同ニュースプラスというサイトで日本や世界で起きた出来事について英語のニュースを発信しています。こうした今日ご紹介したような隅田川のニュースとかも掲載されていると思いますのでぜひチェックしてみてください。それでは皆さんどうもありがとうございました。See you next time. Bye.